Hai guys, hari ini kita akan buat slime dari slime egg dan fox glue. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lem fox atau white glue, slime activator, baby oil untuk biar nggak lengket, biore atau lux, sabun cair ya tadi, ini pewangi, wadah atau cup atau mangkuk, pengaduk kita pakai stick, kalian bisa pakai sendok atau alat lain. Let's get started. Pertama kita masukkan lem fox 3 sendok teh. Kita mau bagi rata makanya agak lama karena kita bertiga. Ini baru 2. Ini yang ketiga. Oke, lalu kita aduk agar biar dia tuh agak cair. Lalu kita kasih pewarna. Aku punya warna pandan, kuning, merah tua, dan mocha. Ya, yang ini warnanya ada yang pink, kuning, dan pandan. Nah, ya, begini hasilnya. Lalu kita aduk lagi biar dia mencampur. Jangan sampai ada yang masih putih, biar warnanya sama. Nah, lalu kita tambahkan body lotion. Itu kita sudah tambahkan. Itu kita kasih biore dikit ya, sudah. Ini kita kasih lagi, dikit lagi. Lalu kita mix kembali dan kita kasih pewangi biar baunya itu wangi ya. Kita aduk. Lalu kita tambahkan slime activator. Secukupnya. Kita pertama kasih setengah, kira-kira setengah tutup botol. Nah, sorry ya kalau nggak kelihatan. Nah, ya itu setengah. Semuanya setengah ya. Nah, ini sudah jadi hasilnya ketika kita udah aduk terus dan kasih biore agar dia menjadi membentuk. Nah, ini kan masih lengket, kalian bisa tambahkan baby oil. Dia tuh stretchy ya. Mainin aja terus biar dianya nggak lengket. Atau kalian bisa tambahin lux. Nah, terus dimainin sampai dia bisa membersihkan.